Ini bagian ke-9 dari reel tentang Bangkang Jalan Waterfall. Kita akan melihat lebih dekat lagi ya air terjun ini dari samping kanan atas. Wah, ini dekat sekali nih. Jadi ini air terjun yang atasan lalu turun ke bawah. Jadi air terjun lagi. Keren ya. Bisa di sana kalau berani. Yang itu kolam yang bawah.